Halo guys, selamat pagi. Di sini ada Ford Fiesta ya, yang trendy. Di sini kita akan upgrade penerangannya dengan bilet X7 ya. Jadi ini lampunya standar semua, kita akan upgrade. Oke, langsung aja bongkar. Pertama kita cukup buka klip ini yang di grill depan buat biar bisa maju dikit. Buka headlampnya, kita langsung buka baut-bautnya. Ini pakai obeng minus saja yang besar karena bautnya spesial, tapi bisa pakai obeng minus. Terus klip ini dibuka biar grillnya bisa lebih maju dikit. Oke, setelah grillnya bisa diregangkan dikit, ini tinggal ditarik aja karena di bawahnya cuma ada cantolan nok ya, tinggal tarik ke depan. Oke, soket-soketnya kita lepas, kita tekan kliknya. Jadi yang ganjil noknya itu yang sebelah ini, nah, ini noknya, dia masuk ke dalam sini, tinggal angkat aja ke atas. Soket kabelnya dilepas dulu, terus tarik ke atas. Sama ya, ini klipnya di sini. Oke, gitu aja buka headlamp dari Ford Fiesta ya, yang seri awal sama yang seri facelift juga sama. Sekarang kita langsung bongkar headlampnya. Hello guys, kali ini Ford Fiesta pengen cahayanya bisa lebih tembus kabut tembus hujan, jadi kali ini kita upgrade pakai bilet X7. Yuk kita langsung aja cek dari dekat. Bilet X7 sudah terpasang ya guys. Coba nyalakan. Simpel aja di sini dengan daemon eye warna merah tanpa ring angel eye. Oke, nyalakan lampu utama. Daemonnya otomatis mati ya ketika lampu utama dinyalakan. Sekarang kita cek hasil cahayanya. Cahayanya padat, fokus, tembus kabut-tembus hujan, dan tidak menyilaukan lawan. Jadi sangat aman buat pengendara di depan kita nih guys. Yuk kita coba dimnya. Dimnya seperti itu, bisa high low beam ya. Matikan, nyalakan lagi. Nyalanya langsung terang tanpa loading dan lifetime panjang nih. Bilet X7, solusi buat kalian yang pengen cahayanya bisa tembus kabut-tembus hujan nih guys. Dim-dim.